Tuhan, i bas kehadirenta, i bas programta maka tep-tep minggu kelima sibahan PJJ secara gabungan serunggun. Jadi, berngi enda, PJJ-nta ibabai abang kami, Pendeta Sinar Haganta Barus, abang enda genduari Direktur RC Sukamakmur, kakak pe rumah sekalak pandita, beru Perangin-angin, tepatna Pendeta Novika beru Pinem. Jadi, labo lit diskriminasi enda ban radu-radu Barus, tapi erkiteken ate kami bervariasi ibadahta, jadi abang kami kari mbabaisa mungkin i bas pemaparen kata Dibata, e maka ibabaina kita kari ku bas meditasi. Sebab eteh kami, salah sada program RC si terbaru, e me pembinaan serayan Tuhan bage pe ibadah meditasi si ilakoken i bas kepel ntah pe gereja si lit i Sukamakmur. Jadi dah kami enggo melala perpulungenta bage pe serayan Tuhan ngikuti kegiatan enda. Tapi erkiteken kita i Bandung, ya puji Tuhan arah media enda sekalenda, banci kita ibabai pendetanta i bas ibadahta. E maka, sabancina kerina kita si la ngerana si mateken mekta, segelahna perdalinen ibadahta banci erdalan alu mehuli. E maka guna kelanjutenna, ntah lit tambahen perkenalen i bas abang kami, endesken kami man abang kami, Pendeta SR Barus. Silakan, Bang. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Meriah ukur kami banci jumpa ras kam kerina, janah tik nari sibenaken me meditasinta enda, ertoto kita la lit halangen kai pe, erkiteken i Sukamakmur sangana gundari mate lampu, janah udan meder. Ya, jadi ertoto kita la lit halangen kai pe. Jadi kami enggo 6 tahun i Retreat Center enda, janah bulan 9 enda kari enggo berakhir masa pelayanan i jenda. Enda me kuakap lebe perkenalan singkat si banci ipeseh kami man bandu kerina. Bujur melala. Oke, Bang, kuakap langsung saja ku bas kebaktianta, Bang. Oke. Jadi, kekelengen Tuhan, lit kari dua bagin dahinta, si pemena kari warati kami lebe kata Dibata, e maka kari si masuki ku bas ibadah meditasinta. Ope sibenaken, mari si persada ukurta, ras kita ertoto. Bapa si mada perkuah ate Tuhan, dem kami alu kemalemen ate, erkiteken banci jumpa ras perpulungen kami kerina si lit i bas Bandung. Kam si masu-masu Bapa, gelah kataNdu si erkuasa banci ndemi pusuh kami kerina. Endesken kami, Tuhan, ibadah kami ku bas tanNdu, Kam si mbukaken pusuh peraten kami, gelah i bas ibadah enda tuhu-tuhu kataNdu ngenca si erkuasa i bas pusuh kami. Endesken kami pe kerina keluarga kami, japa pe ringan, si banci jadi la ras kami tading erkiteken ia tading i bas ingan si deban. Tek kami keleng ateNdu pe seh man bana. Teman-teman kami si harusna pulung ras kami pe, pasu-pasuNdu ia, Tuhan. Gelah banci pe radu ras kami, mpersada pengidah kami kerna kataNdu si tik nari orati kami. Iendesken kami kegeluhen kami ku bas tanNdu, Bapa, ertoto erpengendes kami i bas sada gelar Yesus Kristus Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Kekelengen Tuhan, mindo kami adi banci i-share kami screen, gelah lit piga-piga si banci ibagiken kami man banta. Mari sibuka lebe Kata Dibata si ibuat i bas Epesus 1 ayat 3 seh 6. Enda si jadi bahan renungenta i bas wari si sendah. Epesus 1 ayat 3 seh 6. Mari sibuka Pustaka Si Badianta. Epesus 1 ayat 3 seh 6 nina, "Terpujilah Dibata Bapa Tuhanta Jesus Kristus, sebab erkiteken persadanta ras Kristus, enggo ipasu-pasuna kita alu erbage-bage pemere pertendin si lit i bas ingan si meganjang. Ope denga ijadiken Dibata doni enda, enggo ipilihNa kita jadi sikerajangenNa arah persadanta ras Kristus, gelah kita badia dingen la ersalah i lebe-lebeNa erkiteken keleng ateNa. Enggo itetapkenNa maka arah Jesus Kristus ialokenNa kita jadi anak-anakNa, enda me si ngena ateNa dingen sura-suraNa. Terpujilah Dibata erkiteken kiniulinNa si mulia, si icidahkenNa man banta arah pemereNa i bas AnakNa si ikelengiNa." Seh i jenda kata Dibata. Kekelengen Tuhan, bahanta i bas berngi si sendah si jadi perenungenta, e me kisah si Paulus. Adi sioge kisah Paulus i bas Epesus 1 ayat 3 seh 6 enda, enda berbeda ras tulisen Paulus si deban. Adi ogendu tulisen-tulisen Paulus si deban, biasana tulisen Paulus menjawab kerina persoalan-persoalan jemaat. Ntah pe adi lit masalah-masalah seputar konflik i bas tengah-tengah jemaat, ntah lit doktrin-doktrin gereja si la iangka jemaat, e ijawab Paulus arah surat-suratna. Tapi khusus Epesus, enda isina berbeda ras surat si deban. Jadi cukup menarik bahanta wari sendah, erkiteken Epesus enda itulis sanga Paulus ipenjaraken i Roma, janah cukup waktu man Paulus guna rukur kerna uga deba keleng ate Dibata man bana. Jadi adi ogendu bahanta bas wari si sendah, e me i bas Epesus enda, enda murni luapan hati Paulus kerna hubungenna ras Dibata. Erkiteken waktu si cukup i bas penjara, e maka ituliskenna kerina rasa kagum si inanamina, ituliskenna mujizat demi mujizat si inanamina i bas persadanna ras Dibata, ituliskenna uga kekelengen Dibata man bana, janah sada topik si ibahas kita pe bas wari si sendah, e me uga Paulus nggejapken pemilihen Dibata. Jadi, Paulus ngangkat arah Johanes 15 ayat 16, "Labo Aku, labo kam si milih Aku," nina Tuhan, "tapi Aku si milih kam." Enda semacam penggejapen Paulus maka Dibata sengaja milih Paulus. Siteh rasa-rasa di Paulus dah kama dibandingken ras zaman genduari, Paulus enda e me ketua Front Pembela Jahudi, FPY. Nah, di genduari FPI, ya FPY. Jadi Paulus enda munuhi kalak si tek man Kristus nge pemetehna. Tapi itangkap Tuhan Yesus ia dalam tanda petik, ipilih Tuhan Yesus ia. Enda erbahanca maka Paulus nggejapken kemalemen ate. Siteh ras-ras i bas perdalinen Paulus ku bas sada ingan guna munuhi kalak Kristen, i je ijumpai Tuhan Yesus Paulus. Enda me si ikataken Paulus, "Aku enggo ipilih," nina. Kekelengen Tuhan, i bas bahasa Junani, ipilih, ia iterjemahken alu hagios. Ipilih guna ipebadiaken. Jadi adi hagios enda alu kata si deban adi sinin pengertinna, hagios enda seri ras dibedakan, dipisahkan. Adi kam adina Moria umpamana nai, adi gundari mungkin lanai bage, adi nai da kam rusur miari beras, ma bage? Miari beras e me sada proses memisahken apai beras si mejile ku si la mejile. Lapung-lapungna ibuang kerina, bening-beningna ipisahken, ibuang, janah si mejilena ipeserap, em igelari iperbadiaken. I jenda ikataken adi sioge umpamana bahanta ayat 4 umpamana, enggo ikataken maka, ope denga ijadiken Dibata doni enda, enggo ipilihNa kita jadi sikerajangenNa arah persadanta ras Kristus gelah kita badia dingen la ersalah i lebe-lebena. Badia, hagios, ia ipisah. Jadi bali ras wari Sabat. Umpamana da kam wari Sabat, engkai maka ikataken wari Sabat badia? Erkiteken wari Sabat ibedaken ras wari-wari si deban. La seri ia ras wari si deban. Adina kalak Jahudi umpamana i sinagog, ia hari Jumat jam 6 karaben, ia enggo standby kerina i sinagog ntah pe gerejana, janah menghadap ku pintun ia kerina, ngalo-ngalo kerehen wari Sabat. Ngatakenca maka wari Sabat e me wari si berbeda. Rumah pertoton, engkai maka ikataken rumah pertoton badia? Erkiteken rumah pertoton ibedaken ras rumah-rumah si deban. Gia melala kang lanai sekejap bage di kuta-kuta umpamana, melala rumah pertoton enda enggo bali saja banna ras rumah si deban, lanai ibedaken, berarti lanai badia. I je nge kerina, mon-mon nutup kepanitiaan Natal, umpamana landek kang kerina kalak i lebe-lebe altar, umpamana, lanai lit ibedaken rumah pertoton e, e maka lanai badia. Sidang runggun umpamana, serayan Tuhan rubat. Ai megati sitik kang idah e, ertinju pe nggit ka ia i lebe-lebe altar, berarti lanai akapna badia rumah pertoton. Lanai hagios, lanai badia. Serayan Tuhan. Serayan Tuhan ikataken badia, adi serayan Tuhan e la seri ras kalak si deban. Ia harus terpisah, ia harus dipisahkan, dibedakan. Lang adi serayan Tuhan seri ras serayan Tuhan si deban, ia lanai badia. Kalak erjudi, erjudi ia. Kalak rubati ras ndeharana, rubati ka ia. Kalak la erkuan, ia pe la ka erkuan. Kalak murah merawa, murahen ka ia merawa, umpamana enda berarti lanai badia. Lanai berbeda. Jadi Paulus ngatakenca, adi lit kalak si ipilih Dibata, ia enggo ibadiaken, ipisahken. Selanjutna di sini di bas materinta, ikataken maka, sentabi enda lanai kuidah banci geser fisikal. Ya. Termasuk gereja. Nah, gereja pe, adi gereja e labo ia berbeda ras doni enda, gereja e pe la ikataken badia. Jadi enda tantangen gereja masa kini. Umpamana, di gereja ntah enggo semakin sama dengan dunia, gereja e lanai ikataken badia. Gereja badia adi ia berbeda dengan dunia. Gereja masa kini semakin sama dengan dunia. I bas pemilihenna sama dengan dunia, i bas menyelesaikan masalah sama dengan dunia, i bas mengatasi persoalan sama dengan dunia, adi bage gereja lanai ikataken badia. Selanjutna, i bas bahasa Indonesia ikatakenna la ersalah. Tapi i bas bahasa Karo ikataken la ersalah. Situhuna lebih tepat i bas bahasa Indonesia. Adi sioge umpamana, nina bas bahasa Karo, badia dingen la ersalah. Adi bas bahasa Indonesia, kudus dan tidak bercacat. Jadi dekam terjemahannya agak berbeda. Terjemahan bahasa Karo tidak bersalah, terjemahan bahasa Indonesia tidak bercacat. Jadi kuakap lebih tepat terjemahan bahasa Indonesia. Ikatakenna, kita ipilih gelah kita badia dingen la ersalah. Badia dingen kudus dan tidak bercacat. I bas bahasa Junanina amomos. Adi amomos, enda berkaitan ras persembahan bakaren, tapi persembahan tutungen. Sue ras gambarta enda. Biasana adi bas kalak Jahudi, adi lit persembahan tutungen, ia la banci lit kekurangenna sitik pe, biri-biri si ipersembahken e, tah lembu si ipersembahken. Adi nak silu-siluna saja, ia lanai layak ipersembahken. Ia harus sangat sempurna, em persembahen ku Dibata. Tentu lit penungkunen man banta, uga dage adi kita gundari lanai mpersembahken persembahen berupa persembahen tutungen. Adi lanai sipersembahken persembahen tutungen, berarti kehidupenta, pekerjaanta, perkataanta, pikirenta menjadi persembahen man Tuhan, ras e la banci bercacat cela. Harus sempurna. Enda ikataken si Paulus. Janah si menarikna i bas bahanta enda, e me mulai ayat 5 seh ku bas mulai ayat 5 seh ku bas ayat 6, maka isingetken Paulus jenda uga igambarkenna analogi Dibata ras kita bagi sekalak bapa ngangkat anak ntah pe adopsi. Nina i bas ayat 4 terakhir, erkiteken keleng atena, ayat 5, enggo itetapkenna maka arah Jesus Kristus ialokenna kita jadi anak-anakna. Paulus menggambarken rencana agung Dibata alu analogi pengangkaten anak. Dibata ngangkat kita jadi anak-anakna i bas keluargana. Enda mungkin adi bas jamanta masalah adopsi, hal si la seri ras adopsi i bas jaman Paulus. I bas jaman Paulus lit sada istilah patria potestas, ntah pe kuasa bapa. I bas jaman Paulus, adi lit sekalak bapa, ia berkuasa mutlak, absolut nandangi anak. Adi la atena bage anakna e, banci dayaken. Adi la atena bage anakna e, banci bunuhna, banci penjarakenna, banci buangna, ras seterusna. La hanya waktu ia anak-anak, enggo pe kari anakna e erjabu, enggo pe anakna e perbapan, enggo pe anakna e pejabat negara, enggo pe anakna e hakim, banci denga iperintahken bapana gelah ia ibunuh. Em sistem i bas Romawi kuno si igelari patria potestas. Em maka megati kal nge sekalak anak i teruh kuasa mutlak bapana. Enda iangkat Paulus ku bas katana alu ngataken maka Dibata enggo ngangkat kita jadi anakna. Adi lit sekalak keluarga, iangkatna sekalak anak jadi anak angkatna, e maka kuasa bapana si pemena lanai lit man anak e adi enggo ia iadopsi bapa si mbaru. Kuasa bapa si mbaru ka berlaku man bana. Adi anak enggo iangkat bapa si deban, hutang-hutang bapana si dekah lanai berlaku man bana. Kesalahan-kesalahan bapana si dekah lanai berlaku man bana. Enda igambarken Paulus, bagem Dibata e enggo ngangkat kita jadi anakna. E maka, kai pe si dekah lanai berlaku man kita. Jadi bapanta si dekah, tanda kutip, lanai lit kuasana man banta. Kita genduari i teruh kuasa Bapanta si mbaru, e me Dibata Bapa. Jadi, Bapa si mbaru e Bapa si dem alu keleng ate. E ngatakenca maka kita e me kalak si sangap, nina Paulus. Ibandingken Paulus masa laluna. Enda banci ka kari si perdiateken masa lalunta, mage. Masa lalu Paulus si jahat, si labo mungkin iselamatken erkiteken dosa-dosana, alu kekelengen Tuhan, Paulus enggo iangkat jadi rasul. Sieteh ras-ras, Paulus ada di balik pembunuhan Stepanus. Etehndu Stepanus e me ajar-ajar Tuhan Yesus si ibenteri alu batu asa-asa mate, i balik peristiwa pembunuhan e ada Paulus sebagai otaknya. E kap maka Petrus lalap nge labo terterimana Paulus sebagai rekan sekerjana erkiteken peristiwa pembunuhan e. Tapi bage pe ban keleng ate Tuhan, iangkatna ka nge si Paulus enda jadi anakna. Jadi enda ipeseh Paulus man banta pe, maka malem kal ate kalak Kristen, erkiteken kalak Kristen enggo iangkat Dibata jadi anakna. Foto enda ikutip kami bas sada berita, lit anak si irawat sada keluarga, kepeken enda anak angkatna, janah pengadilan memenangken orang tua kandungna, bagenda cedana atena tupung anakna ibuat i bas ia. Kekelengen Tuhan, enda me si ikataken Dibata man banta. Iangkatna kita genduari, kita enggo i teruh kuasa Bapanta si genduari, e me Tuhan. Kuasa bapanta si dekah lanai erkuasa man banta. Kita genduari enggo i teruh kuasa Dibata erkiteken penebusen si ibahan Kristus Yesus. Janah kekelengen Tuhan, betapa Yesus Kristus begitu mengasihi kita. Keleng kal ate Tuhan Yesus kam ras aku. Tuhan adalah cinta, enda me bahasa meditasi. Ras enda me kari si menjadi palas meditasinta. Tuhan itu adalah cinta. Ban kelengna keleng ate Tuhan, maka kam ras aku banci jumpa bagenda. Tuhan adalah cinta, engkau hanya dapat menemuinya di dalam cinta. Engkau tidak akan pernah menemui Tuhan di dalam kebencian. E maka kekelengen Tuhan, adi lit kalak katakenna maka itandaina Tuhan, tapi nggeluh ia i bas ate nembeh, ikatakenna maka itandaina Tuhan, tapi pusuhna dem alu kebencian, sesungguhnya dia tidak mengenal Tuhan. Kekelengen Tuhan, i bas meditasinta tik nari, tentu hadir kam ras keluarganta kerina i jenda, moge. Cubaken cuba si tatap keluarganta, ndeharanta, perbulangenta, anak-anakta, adi lit kam i bas ras i rumahndu. Adi keleng kal kin ate Tuhan e kam, ma keleng atendu teman geluhndu? Ma keleng atendu anak-anakndu? Ma keleng atendu senina dingen turangndu? Kekelengen Tuhan, banci jadi lit kam si ngikuti perpulungen jabu-jabu enda adalah orang yang hidup di dalam kesunyian. Melungen iakapndu, la lit si ngkelengi kam, la lit si ngkelengi aku nindu. Tidak ada yang mengasihi aku. Banci jadi lit kam si bage. Banci jadi lit ka kam si megiken kebaktin enda e me kalak si la erngadi-ngadi bergumul menghadapi perahara rumah tangga. Mungkin lit kam anak-anak si ikut i bas ingan enda, isaksikenndu lalap bapa ras nandendu la erngadi-ngadi rubat, la pernah erdame sepanjang si ingetndu. Banci jadi kam enggo nungkun pe, "Sampai berapa lama lagikah ini, ya Tuhan? Saya harus hidup dalam situasi ini. Uga nge enda ndia bapa kami e, uga nge nande kami e. Lanai kap aku beluh." Banci jadi lit kam bage. Banci ka pe kekelengen Tuhan kam e me kalak si sangana kal genduari dem kal pikirenndu alu berbagai persoalan. Mungkin akibat pandemi COVID-19 enda, melala usahandu si harus gulung tikar. Banci jadi lit anak-anak si ngadi sekolah pe erkiteken. Adi retreat center GBKP enda, 1 tahun setengah COVID-19, kami tuhu-tuhu terpukul luar biasa. Erkiteken tamu-tamunta lanai reh. Erkiteken kebiaren berkumpul. Akibatna, setengah pegawenta harus irumahken. Setengah pegawai si tersisa lanai igaji bagi sebelumna. Tapi ya, kita yakin i bas situasi bage pe Dibata tetap erdahin. Mungkin kam lit bage. Entah gagal usahandu, entah kam menganggap dirindu orang yang gagal, entah lit ndai kam si ngikuti perpulungen jabu-jabu enda pe, pikirenndu dem kal alu persoalen, man bandu me meditasi sitik nari si benaken. Banci jadi kam e me kalak si la pernah ngenanami cinta yang sesungguhnya. La pernah nanamindu uga kin nanam kekelengen. Lampas nande ras bapandu nadingken kam. Kam harus tading i rumah kade-kadendu, iperlakuken kam bagi sekalak si erdahin. Banci jadi perban kurang, pertunduh la ntabeh. Banci jadi nca kam erjabu, jenda kari maka berubah geluhku atendu. Datndu ka teman geluhndu si kejam. Daka melala kap Moria i bas meditasi ngata ia, "Pendeta, adina hobi Mamre si deban engkawil, adi hobi Mamre rumah ninju ini." Nah, kandu hebat hobine. Hobi kalak mancing, ia hobina ninjui ndehara. Hobina ninjui anak-anak. Bage. Jadi kebiaren rumah seperti neraka. Mungkin lit kita si bage. Kekelengen Tuhan, banci jadi kita e me anak yang dibesarkan di rumah tangga yang bercerai. Rumah tangga yang tidak pernah akur, tidak pernah damai sepanjang yang kita ingat. Sehingga kita tidak lagi mempercayai apa yang disebut dengan lembaga perkawinan. Melala kalak lanai akur jabu, nina erkiteken idahna, perjabun e sesuatu yang pahit. Banci jadi lit ka kam si menganggap dirindu tidak berguna. Kam orang yang tidak diterima, kam orang yang ditolak, kam orang yang tidak dihargai, di mana saja tidak dihargai, kam orang yang hidupndu penuh dengan kegagalan, tragedi, e kerina terjadi bas geluhndu. Kekelengen Tuhan, adi lit kam si bage, inget kai nina ndai bas bahan tenda. Kam kuangkat jadi anak-anakku. Banci jadi lit kita si mbaru denga itadingken teman geluhta. COVID-19, aku dah kam hampir tiap wari kusaksiken teman-teman, kalak si kukelengi, sahabat-sahabat lama, jemaat-jemaat si enggo pernah kulayani, sada persada lawes i bas COVID-19 enda. Sangat tragis. Perlakuan masyarakat man bana luar biasa. Kita kalak Karo biasana adi lit kalak mate, si banna ateta upacara si metunggung man bana. Ngerana min kita kerina nehken kesan-kesanta nandangi si mate ndai. Tapi la bage. I rumah sakit pe menjelang mate labo lit si banci nemani ia, dia meninggal di dalam sunyi, e maka berangkat ia ku kuburen segera, la lit acara kai pe, banci jadi seh detik enda langa lit acara secara peradaten iban man bana. Adi lit kam si bage, kekelengen Tuhan, meditasi sitik nari si bahan enda man bandu. Ntah lit kam i bas ingan enda si ituduh, kam merasa dituduh dengan sesuatu kesalahan yang tidak kam lakukan. Mungkin kalak menggunakan ayat-ayat Alkitab pe guna membuktikan kesalahenndu. Kam merasa orang yang tidak mendapat tempat. Kekelengen Tuhan, inget kai nina ndai Paulus. Nina ndai Paulus, e me, "Keleng kal ateku, kam anakku, kam anakku kap, kuangkat kam jadi anakku, gelah kam kupeserap, jadi sikerajangenku kam," nina Tuhan. Enda seh man bandu. Keleng kal ate Tuhan Yesus kam kerina, kekelengen Tuhan. Keleng kal atena. Gia nterem kal kalak ngatakenca, "La lit si ngkelengi aku, pendeta," nina. Jadi untuk apa man mati di kayu salib, adi labo man bandu? Kekelengen Tuhan, apai pe kam genduari i bas rumahndu masing-masing, cuba gejapken betapa Tuhan sangat mengasihi saudara sekalian. Ia mate i kayu persilang ban kelengna kal atena kam. Kekelengen Tuhan, si masuki me ibadah meditasinta. Mari dage si persiapken dirinta kerina, kekelengen Tuhan. Adi si redupken lampu i bas rumahta pe reh sikapna, gelah banci sidat suasana tenang, suasana damai. Adi lit ndai sikapkenndu lilin banci saganindu. Kekelengen Tuhan, megati kal i bas kegeluhenta, sigejap maka tidak ada satu orang pun yang mengasihi saya. Tapi sada kalimat si luar biasa si ipake Tuhan Yesus bas wari si sendah, "Kam anak-anakku kap. Anakku, keleng kal ateku kam." Enda ikataken Tuhan Yesus man bandu kerina. Ras bukti keleng ate Tuhan Yesus, ipakuken Ia asa-asa mate i bas kayu persilang. Kekelengen Tuhan, tarik dage napasndu mbages-mbages. Tiap tarik nafas kam, gejapkenlah maka Kesah Si Badia masuk ku bas pusuhndu. Desken sekalak nande mpekena-kena anakna, bagem Kesah Si Badia e mpekena-kena kam kerina. Apai kam si bas geluhndu seh kal iakapndu latih? Tarik nafasndu mbages-mbages. Pitpitken matandu. Keleng kal ate Tuhan kam senina ras turang. Lit deba kita ninta, "La lit si ngkelengi aku. La lit si ngkelengi aku," ninta. Kekelengen Tuhan, guna ise dage Tuhan Yesus mate adi la guna kam? man ise dage Tuhan Yesus mate adi la man bandu? Tarik nafasndu mbages-mbages. Pitpitken matandu janah tataplah Tuhan Yesus i bas kayu persilang. Cuba inget masa-masa kegeluhenndu i ja kam merasa tertolak. Kam merasa la ihargai. Kam kecewa. Kam merasa dikhianati. Mungkin kitik-kitik nari kam itolak i bas rumah. Kenca enggo kam erjabu pe kam itolak teman geluhndu ras anak-anakndu. Pengerana teman geluhndu ras anak-anakndu, pengerana si seh kal kasarna man bandu. Lanai ietehndu kai ertina nggeluh. Bayangken, idakep Tuhan Yesus kam. "Keleng kal ateku kam, anakku," nina Tuhan Yesus. Cuba ingetndu tupung kitik-kitik denga kam nai. Idakep nande kekelengenndu kam. Malem kal atendu. Iminak-minakina kam. Ikusikkenna man bandu nina, "Keleng kal ateku kam, anakku," nina. "Tunduhken i bas barangku, anakku," nina nande kekelengenndu. Genduari nande kekelengen e lanai lit. Tapi keleng atena tetap igejap. Cuba inget, tupung kitik-kitik denga kam, igendong-gendong bapa kekelengenndu kam. Ibabana kam ku ja atendu. Tupung guling kam itambarina. "Keleng kal ateku kam, anakku," nina la erngadi-ngadi. Kekelengen Tuhan. Bapa kekelengenta e genduari lanai lit. Tapi keleng atena tetap denga sigejap. Nggit nge kam ertoto pribadi lepas pribadi, kekelengen Tuhan. Totoken dage kerina perbeben kegeluhen. Peseh dage kerina perbeben kegeluhenndu e man Tuhan Yesus genduari. Tempa-tempa enda me waktu terakhir perjumpanndu ras Ia. Tempa-tempa enda me terakhir kam cikep tanNa. Sedekah enda mungkin man kalak si keleng atendu e kal si kasarna kal kam ngerana. Kalak si keleng atendu si rusurna kal isakitindu. Man kalak i darat ah, menjile kal bahanndu ngerana. Tapi man teman geluhndu e la bage. Dikune idilo Dibata kita berngi enda? Ise nge iakapndu si getemna kal pusuhna, adi la teman geluhta e? Adi mate kita, teman-temanta reh ndahi kita, temanta sada perpulungen reh ndahi kita, tapi kentisik ngenca ia tangis. Enca mulih ia ku tengah-tengah jabuna, enggo lupa ia nandangi kita. Tapi adi mate teman geluhta e, asa ndigan pe la erdungdung bas pusuhta. Kekelengen Tuhan, tatap dage teman geluhndu e. Ise nge kam meteh piga tahun nari kam ras ia? Genduari pe enggo mulai ia sakit. Genduari enggo rusur ia mengeluh, lanai megegeh aku nina. Enggo iarak-arak tambar ia genduari nari. Ise pe la meteh. Nggit nge kam cibalken takalndu si mberat e ku bas bara teman geluhndu e. Dakep ia, kekelengen Tuhan. Keleng kal ateku kam nindulah. Tempa-tempa enda me perjumpanndu si terakhir. Banci jadi sedekah enda kasar kal kam ngerana man bana. Banci jadi sedekah enda la kapndu meherga teman geluhndu e. Nggit nge kam cibalken takalndu si mberat e ku bas barana. Cibalkenlah kekelengen Tuhan. Megegeh kam, kekelengenku, nindulah. Raslah kita pagi ngenen anak-anakta i wisuda, nindulah. Raslah kita pagi i bas pemasu-masun anakta, nindulah. Adi lit kam i je anak-anak, dahilah nande ras bapandu, anakku. Dakep ia. Keleng kal ateku kam nande bapa, nindu. Ertahan kam sitik nari guna aku, nindu. Timaindu pagi aku ipasu-pasu, nindu man orang tuandu. La pagi ateku malem nande bapa, adi kalak si deban pagi naruhken aku, nindu. Adi lit kam anak-anak si ikut i bas perpulungen enda, dakep nande ras bapandu. Timai aku wisuda nande bapa, nindu. Man bandu pagi kupasangken topi wisudaku e, nindulah. Kekelengen Tuhan, cikeplah tan kekelengenndu. Tempa-tempa enda me terakhir cikepndu tan. Kekelengen Tuhan, tarik nafasndu mulihi mbages-mbages. Pitpitken matandu, janah begikenlah kai nina Tuhan Yesus man bandu. Anakku, anakku, keleng kal ateku kam. Bage nina Tuhan Yesus man bandu kerina. Adi kam itadingken teman-temanndu, anakku, adi la setia teman-temanndu man bandu, adi itokoh-tokohi kade-kadendu kam, tataplah kayu persilangku. Aku pe sisada sangket i je, la sada pe ajar-ajarku setia. Itadingkenna aku ipekpeki. Itadingkenna aku igudami. Itadingkenna aku ipakuken sisada. E maka adi melungen akapndu, anakku, kuangka si e kerina, nina Tuhan Yesus man bandu. E maka adi melungen akapndu, tataplah kayu persilang Tuhan Yesus. Adi lit kam si sakit, dingen enggo ertambar ku japa pe, enggo melala senndu ikeriken guna ertambar. Tataplah kayu persilang Tuhan Yesus. Tuhan Yesus pe mesui kal iakapna ipakuken i bas kayu persilang. Igudami ia, ibenteri, ipekpeki. E maka adi sakit kam, tataplah Tuhan Yesus. Nina Tuhan Yesus, "Adi sakit kam, anakku, kueteh nanamna," nina. "Enggo kugejap kerina sakit penakit si inanamindu. Tatap kayu persilangku erlajar man bangku," nina. "Adi iakapndu la lit si engkelengi kam," nina Tuhan Yesus, "Aku si engkelengi kam. Ola kam mbiar, anakku," nina. Kekelengen Tuhan, tarik nafasndu mulihi mbages-mbages, janah marilah radu ras kita ertoto. Bapa si Mada Kuasa, bujur Tuhan. Keleng atendu simpar ku tengah-tengah kegeluhen kami. Malem kel ate kami, Bapa. Malem kel ate kami. erdibataken Kam, Dibata si dem alu keleng ate dingen setia. Bujur i bas keleng ateNdu, Tuhan. Melala kal perbeben kami kerina, Bapa. Enggo turiken kami man baNdu i bas meditasi enda. Mulai genduari nari enggo teh kami ise teman si tuhu-tuhu. Teman si tuhu-tuhu e me Kam, Tuhan, si ngkelengi kami tuhu-tuhu. Bujur Bapa, berekenNdu mujizat si luar biasa man kami. E me berekenNdu teman geluh kami si ngkelengi kami. BerekenNdu ndehara perbulangen, anak-anak, senina dingen turang. Malem kel ate kami. Tuhu-tuhu mujizat si luar biasa, kekelengenna kerina man kami. Bujur Bapa, i bas Yesus kami enggo ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan, bagenda meditasi singkat si banci ibahan kami man banta kerina. Mbelin kal pengarapen kami, maka banci kam sialem-alemen salah kerina i tengah-tengah jabu. Kekelengen Tuhan, labo banci jumpa kam ras Tuhan adi labo lit kekelengen i bas pusuh. Sebab bahanta wari sendah ngataken, Tuhan adalah cinta. Engkau tidak akan pernah menemukan Tuhan di dalam kebencian. Adi jumpa atendu ras Tuhan kekelengen, sikeleng-kelengenlah kam kerina mulai genduari nari. Ndehara ras perbulangen, tiap wari anggaplah itu adalah hari yang terakhir. E maka tiap wari sangat rugi adi pakekenndu guna rubati. Tapi erkiteken tiap wari e me wari si terakhir, enda kesempaten guna nehken kekelengenndu si mbelinna kal man teman-teman, man seninandu, man anak-anakndu, man ndehara perbulangen. Tatap dage sekali nari ndehara ras perburangenta, ma keleng-keleng atendu ia, ri? Adi keleng kal atendu ia, Tuhan lit i tengah-tengah jabundu kerina. Lakokenlah e tep-tep wari, e maka tep-tep wari kam jumpa ras Tuhan. Enda meditasi singkat si banci ibahan kami, endesken kami mulihi ku pendetanta. Bujur man banta kerina. Bujur, Bang, terpuji gelar Tuhan. Bujur, i bas berngi enda enggo isingetkenndu mulihi man kami kerina. Juga kami, i bas erbage-bage situasi kami, tetap ada Allah yang menjadi kepunyaan kita dan selalu setia bagi kita. Dan ada orang-orang di sekitar yang mungkin karena kesibukan, karena pekerjaan, karena tuntutan hidup, kita melupakan untuk menikmati kebersamaan yang mungkin saja kita tidak tahu sampai kapan itu bisa kita nikmati. Janah maun-maun riahen memang siakap i darat ketimbang ras temanta, padahal kita bisa menciptakan sendiri surga di tengah-tengah keluarga kita. E makana enda pe situhuna sebuah teguran man banta, ya, bagaimana kita boleh menikmati kebersamaan kita, menikmati kasih di tengah-tengah orang-orang yang Tuhan berikan di samping kita, secara khusus di tengah-tengah keluarga kita. Alu bage kita mengalami perjumpaan dengan Kristus di tengah-tengah keluarga, dan kita semakin menikmati kasih Kristus itu, dan semakin mampu menyatakan kasih Kristus itu di dalam kehidupan kita. Bujur melala, Bang, kami Mamre, aku me enda mewakili erpadan kami, reh kelengna ate kami, ndehara kami ras anak-anak kami e. Moria kari asal senyum ia enggo me dorek e. Adi Moria akap kami enggo me cukup luar biasa bagelah. Kami nge enda maun-maun Mamre, kita Mamre enda si maun-maun ya. Riahen denga si agak rusur darat bage. Padahal pas kal bagi kata ndai, bicara dilo Dibata kita, temanta si arah bas petinta, temanta debar surak kang ia, sor kang ia, bage ia. Jadi terkadang kita lupa. Dan terkadang kita lupa bahwa dunia menawarkan sedemikian banyak kesenangan, tetapi ternyata sukacita itu, kemalemen ate e, bas Kristus ngenca kepeken lit. Jadi malam ini kita kembali diingatkan bahwa luar biasa kasih Kristus yang mampu menerima kekurangan kita. Dunia ini tidak akan pernah sanggup menerima kekurangan kita, tapi Kristus sanggup menerima itu semua. E maka meriah ukurta, bujur, Bang, tetap Tuhan memberkati pelayananndu ras keluarga, sehat ras mejuah-juah salam kami man kakak ras anak-anakta pe. E maka perpulungen Tuhan, sisehken persembahenta man Tuhan, enda kari sipepulung bagi biasana i bas tep-tep sektorta. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 281, enda ibabai Kabid Marturianta. Kitab Ende-endenta 281. Cisik kal ya. Ini kan sakit. Oh. Ini sebelah ya. Oke, mari sipuji Tuhan, sisehken persembahenta, kekelengen Yesus kempak manusia. Yesus kempak manusia, bas Dibata engkelengi ia, kekelengenna maler kam man banta, adi sipake la pedana. Misi kaleng-kalengen kita kerina, bagi pedaten Yesus bas pustaka, sabap kai si pindo bas gelarna, ibere Dibata man banta. Belum kebuka. Gitu. Asamken Kesah nggit me kepe ia, gelah terkelin kita manusia, kekelengen si nipedahkenna, tempat temanta ate gia. Min si kaleng-kalengen kita kerina, bagi pedaten Yesus bas pustaka, sabap kai si pindo bas gelarna, ibere Dibata man banta. Ya, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto kerna persembahen bage pe siapata, ertoto kita kerina. Isehken kami bujur bandu i bas berngi enda Tuhan, malem ate kami, ibereken Kam kesempaten ras waktu man kami. Banci kami dengkehken katandu i bas berngi enda. Arah katandu Tuhan, tole ipersingeti dingen ipegegehi Kam kami, maka kami kerina anak-anakndu enda e me orang-orang terpilih, si ipeserap Kam i bas doni enda nari, guna jadi sikerajangen Tuhan. Iangkat Kam kami sebagai anak-anak Tuhan, guna ngaloken pemerendu kegeluhen si rasa lalap si sikapkenndu man kami. Janah enda menjadi sada jaminen man kami, maka selaku Bapa Kam tetap nemani ngkawali masu-masu kami i bas kerina erbage-bage kegeluhen situasi kami. Lit i je janji pemeliharaan ras penyertaan Tuhan nandangi kami kerina anak-anak Tuhan. Janah enda pe, o Tuhan, jadi persinget man kami, Maka sebagai orang-orang terpilih, ngasup min kami naksiken keterpilihen kami, arah kepaguhen kiniteken kami, si la seri ras doni enda, i bas kami ngalaken erbage-bage situasi geluh enda, erbage-bage gia perbeben kami, erbage-bage kecibal ekonomi kami, situasi erkiteken pandemi enda. Mungkin saja lit sakit penakit, bage pe i bas perjumpan kami tengah-tengah jabu, i tengah-tengah masyarakat, bage pe sangkep nggeluh kami. Banci min kami tetap nuduhken identitas kami sebagai orang-orang terpilih, si memiliki kualitas, si memiliki daya jual si la mesuna italuken doni enda ras itukur doni enda. Kam si nampati kami, o Tuhan Dibata. Terlebih-lebih ngasup pe kami nuduhken karakter ras biak-biak Kristus e i bas kegeluhen kami. Sebab kami ka anak-anakNdu si enggo itepa Kam sue ras tempasNdu, bage pe kami anak-anakNdu si enggo ibereken Kam kepercayaen lako naksiken keleng ateNdu i bas kegeluhen enda. Tuhan si nampati, Tuhan si masu-masu kami, Tuhan. Gelah i bas kehadiren kami subuk i tengah jabu, i tengah gerejaNdu, i bas perjumpan kami ras kalak si deban, keleng ateNdu e ngasup kami menyatakenca i bas kegeluhen enda. Bage pe, o Tuhan Dibata, Kam si nampati kami kerina anak-anakNdu enda, Kam tetap si mereken gegeh kesehaten man kami i bas situasi kami paksa enda. Kam si mbentengi kami alu kuasa kemulianNdu, pedauh kuasa ilat, mara bahaya, sakit penakit si sangana berkembang. Ajari kami pe tetap pentar ngikuti protokol kesehatan i tengah-tengah situasi enda. Alu bage, o Tuhan Dibata, arah si e pe teridah kami, anak-anakNdu si tuhu-tuhu ngergai kegeluhen enda, dingen alu bage la terhambat kerina aktivitas si arus banci ilakoken kami i bas kegeluhen kami. Pasu-pasu jabu-jabu kami, Tuhan. Tuhu melala kesibuken, melala kal genduari tuntuten kegeluhen enda. Tapi kebersamaan kami tengah-tengah keluarga la min berkurang erkiteken si e. Tetap ngasup kami berkomunikasi, tetap lit waktu kami lako dengar-dengaren i tengah-tengah jabu sada ras si debanna. Tetap ibahan kami jabu kami jadi rumah pertoton Tuhan, ingan kami ngorati kata Dibata bage pe nehken kekelengen, alu bage malem ate kami arah jabu-jabu kami pe terpuji gelar Tuhan. Pasu-pasu kami sebagai orang tua, pakaiken kami tetap jadi wakilNdu, Tuhan. Nehken kai si jadi sura-suraNdu i bas kegeluhen jabu kami. Bage pe kerina anak-anak kami i bas kinierbagen geluhna, si kitik denga pasu-pasu ia tumbuh kembangna, si enggo sekolah, si enggo erdahin, Tuhan si nemani, si masu-masu, si nampati ia, sehat mejuah-juah, tambahi gegeh kiniteken kepentaren pemeteh i bas ia. Alu bage i bas tanggung jawabna pe, banci idalankenna alu tutus ate, terpuji gelar Tuhan, malem ate kami. Erbage-bage pendahin usaha perpulungenndu ncukupi keperlun geluh enda. Pepayo kami tetap gelah bujur ras mehuli kami i bas ndahiken dahin usaha si berekenndu, janah tek kami arah si kerina pemerendu, pasu-pasundu cukup man kami, keleng atendu sampur i bas kegeluhen kami. Bage pe pemerintah kami, bangsa negara kami, pasu-pasundu. Tetap kemulianndu saja teridah i tengah-tengah kegeluhen bangsa enda. Kesahndu si Badia nampati pemerintah kami, mulai pusat seh ku daerah i bas ndalanken tanggung jawabna. TNI Polri pe Tuhan si masu-masu i bas ia, ndalanken tanggung jawabna njagai keamanan ketentramen i tengah-tengah kegeluhen enda. Kami rakyat Indonesia pe tetap nggeluh erpalasken keleng atendu, alu bage radu ras kami menikmati keleng ate ras kiniulin Tuhan i tengah-tengah bangsa enda. Penanganan pandemi enda pe Tuhan si masu-masusa kerina si berkompeten i bas si enda, o Tuhan. Terlebih-lebih i bas proses vaksinasi pe banci erdalan alu mehuli, kerina rakyat Indonesia i bas paksana banci ngaloken kai si jadi hakna pe. Bage pe ertoto kami, Tuhan, kerna pelayanan gerejandu. Tuhan si masu-masu tetap gerejandu GBKP enda, Moderamen Klasis Runggun. Perlengkapi tetap gerejandu alu kepentaren, alu kuasa Kesahndu si Badia. Gerejandu tetap jadi kawan sekerjandu menyataken rahmat Kristus ku tengah-tengah doni enda. Secara khusus i bas runggun kami, Tuhan, Bandung Timur. Kam tetap si masu-masu pelayanan gerejandu. Pasu-pasu kami serayan, pengurus sektor kategorial, guru sekolah minggu, panitia si lit i tengah-tengah pelayanen enda. Perlengkapi kami tetap gelah tetap tutus ate kami, setia, ertanggung jawab, ersada arih meriah ukur i bas ngepkep perpulungenndu. Bage pe perpulungen Tuhan tetap ersada arih numpak-numpak serayan Tuhan, numpak-numpak pelayanen gereja Tuhan. Gia pandemi bagenda Tuhan la menyurutken semangat kiniteken kami guna tetap ersada arih menopang pelayanen gereja Tuhan i bas ndalanken tritugas panggilenna i tengah-tengah doni enda. Bage pe, o Tuhan Dibata, ngataken bujur kami erkiteken i bas wari enda ibereken Kam kesempaten nandangi kemahenndu pandita kami, Sinar Rehaganta Barus. I ja, o Tuhan, i bas wari enda enggo ia melayani kami, i bas ibadah kami ras meditasi kami. Ertoto kami kerna kemahenndu enda, o Tuhan, maka Kam tetap si masu-masu kemahenndu enda, i bas kerina keberadaan kegeluhenna, subuk i tengah jabu selaku bapa pemimpin dingen imam, bage pe selaku serayan Tuhan i tengah-tengah gerejandu GBKP. I bas kerina kepercayan tanggung jawab si berekenndu tek kami, Tuhan tetap si nampati kemahenndu enda i bas ndalanken tanggung jawabna. Pakeken Kam ia lebih lagi, semakin luar biasa i bas pelayanenna si tep-tep wari. Tetap bereken kesehaten mejuah-juah abang kekelengen kami, radu ras kakak selaku kemahen Tuhan pe, rikut ras anak-anak si enggo ipelin Kam. Tetap lit i bas perkuah ate Tuhan, alu bage arah keluarga pe tetap terpuji termulia gelarNdu si badia. Bage pe, o Tuhan Dibata, meriah ukur kami nggejapken pemere pasu-pasuNdu, ngataken bujur kami arah persembahen si enggo ipepulung kami. Enda pe aloken Kam si tading i bas kami, kepentarenNdu si ngajari kami lako ngaturken dingen makekenca. I bas paksana kari Tuhan, sirang gia kami sada ras si debanna. Tuhan nemani geluh kami, kedamen, keriahen, si rehna i bas Tuhan nari, tetap jadi sikerajangen kami kerina anak-anakNdu enda. Endam kami Tuhan i babo si enda, ampuni kami i bas kekurangen salah dosa kami, reh kami man baNdu i bas sada gelar Tuhan kami Jesus Kristus. Amin. Sipuji Tuhan sekali nari, i bas Kitab Ende-endenta nomor 199. Ndai la lit sorana, Bulang? La lit sorana, Pendeta? Iya, la ndai keluar suarana. Iya, tadi nggak ada suaranya, Bang. Oh. Hanya suaranya tadi, Pertua. Iya. Iya, nggak ada suaranya apapun, hanya suarandu doang. Oh, hanya suara kami doang. Cocok ya, sekali ras Nora gelah kami. Oke, kin. Cocok, cocok. Puji Tuhan. Oke, adi bage entisik ya. Ntah kunen kai maka la lit sorana. Berarti di advance. Bas kari, Bang. Bas share screen, checklist kari share sound-na, Bang. Share sound. Kiri paling bawah. Ya. Share sound me, entisik. Kunen. Bas share sound. Payo Pertua, share sound-na. Share sound. Sebelah kiri bawah, Bang. Kenca klik dulu share screen. Kenca klik share screen, tisik ya. Share screen enggo. Oh. Kiri bawah, ya. Paling bawah? Checklist sound. Iya, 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 iya. Share sound. Betul, betul. Enggo, enggo. Enggo pasti nggo lit share sound-na. Lanai kuata kak nenggo diklik pe. Tes. Nggo lit ari? Me nggo lit? Begi. Begi, begi. Oh. Penjilai Pertua. Oke, situtup lagi PJJ-nta. Sipuji Tuhan, adi ndai sentabi la lit sorana, enda enggo harusna lit sorana. Senang gundari geluhku, bentuk Tuhan nemani geluhku, cikep katanku meteguh, Dibata penggendesanku, i bas tenah aku nggeluh. Tah paksa berngi si gelap, tah paksa geluhku la sikap, man baNa aku ernalem kataNa lalap ku gelah. Tuhan nemani geluhku, cikep ku meteguh, Dibata penggendesanku, i bas tenah aku nggeluh. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhanta Jesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Ya, PJJ gabungenta enggo banci erdalan alu mehuli, bujur ninta man Tuhan, bujur man banta perpulungen, idah kami cukup nterem kita ndai si pulung i bas berngi enda, tetap Foto lebe semangat kita, i bas Pendeta. Bukan ini, Bang? Foto kita kerina, e makana lit lima screen, e makana si pegeluh kerina videota. Ya, kami pe i bas gelar runggun ngataken bujur man abang kami, Pendeta Barus Mergana. Tetap sehat, Bang, tetap ipakai Tuhan lebih luar biasa i bas pelayanenndu. Salam kami man kakak ras anakta i tengah jabu. Bujur, bujur man bandu kerina, perpulungen Bandung Timur. Bujur, Pendeta. Bujur, Pendeta, tapi foto kita lebe, Pendeta. E makana pegeluh kerina videonta. Lit denga kan si mate denga deh. Tolong pegeluh kerina videonta, gelah baje. Jadi tunjukkan wajah senyum. Lit enam screen. Sabar kita sitik ya. Bapak Aldo kenapa dimatikan? Ah, iya gitu dong, hidupkan. Oke. Kerina si pegeluh videota, mari nen ku kamera, senyum kita kerina nah. Tahan ya. Sada. Tahan dulu, belum, belum. Oke, ya. Satu. Pendeta belum. Ya, sip. Satu, dua, tiga. Timabe, screen kedua, screen ketiga, screen keempat, screen kelima, screen keenam. Mejuah-juah man banta kerina. Ya. Mejuah-juah, permisi kami. Bujur man bandu kerina. Ya, mejuah-juah, Pendeta. Mejuah-juah. Selamat malam. Bujur man banta kerina, bujur. Bujur. Nah, selamat malam. Bujur, bujur. Manggo, manggo keleng, keleng kita ndeharante, Bang. Abang Pendeta Nael. Enggo, enggo, Pendeta, enggo. Dadah, selamat malam semua. Malam, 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 selamat malam. Oke, oke, oke. Selamat malam, Surabaya. Selamat malam, Surabaya. Halo. Malam, malam. Surabaya. Apa? La si darat-darat. Kasih terang ini ya. Ya, terangkan. Biar kami enda berjumpa terakhir, Pendeta. Ega jakin turang kue, Bang. Hai, jeng, jeng, Pendeta, jeng. Sangat kopi. Aku. Gelarna Agi Reva. Siap, siap. Oh, dua kamera nih. Kamu lagi seram sabang abang Bapak Hebru. Seram naring kam. Ola, aku. Aku ke Surabaya, te ke Surabaya. Mejuah-juah, Pendeta.